Lu jongkok, gua kasih ilmu buat lu. Oke, Pak. Lu ikutin sekarang juga. Bilang. Wah, wah. Anak sekibar. Muka gua jembar. Salah. Oh, bisa. Ya bisa lu bantuin kalau bisa, Pak. Wah. Bantuin dia. Bisa tak? Jago bisa bantu. Kemarin gua kasih selembaran lu kemanain? Cabe, Pak. Bungkus cabe. Makanya. Lu dengerin gua aja ya. Gua yang bantuin dia. Hebat kukurut ayam selego, ayam berjalan di bawah tang sawah. Lu di sini jangan ngerasa jago, belum tahu ngadepin siapa. Udah tahu Bang, yang ada Pak Jailani. Saya. Udah. Lu deketin dia. Ah, jagain. Nah. Oh, jagain dong, awas. Bang, jago saya semenjak belajar silat nih, Bang. Apa? Paling sendal di musola udah kagak ada. Oh, dia yang jagain. Dia malingnya. Dia malingnya. Bang, kalau Bang sombong dia juga bisa, Bang. Apa, Bang? Jatuh, Bang. Oh, jatuh lagi. Jatuh lagi. Jangan sampai jatuh lu. Lu ngapa bisa jatuh? Apa? Lagi lu pakai lawan dia. Nih kemarin asal Bang tahu Bang, kemarin dia nonton orkes Bang, 16 orang mati sekaligus Bang. Biar baca. Di Bansalon. Tunjuk aja. Bang. Itu baru. Sini lo. Ujung dan sendal diurusin. Bang, biarin dia kalah, masih ada encangan sini. Oh, jadi abang nih mau maju. Ah, iya, siapa lagi? Bang, masih berani nggak? Ya, Bang, dia jangan kata dia. Apa? Berani, berani. Kakak gua temen ya, lu. Iya. Berani nggak? Ini orang takar nih, Bang. Kaget Bang Beras aja, nggak takar. Apa? Banyak. Waduh. Bang. Kalau memang mau turun, gua juga mau turun, Bang. Kalau tadi anaknya ondel-ondel nih, bapaknya ondel-ondel. Bang. Anak ondel-ondel, bapaknya mau kemari juga. Iya, Bang. Bang, jadi abang udah berani masuk kemari. Gua berani, Bang. Abang mau biar tamat, ingat abang pulang. Pokoknya gua maksa bakalan nih masuk sebelum Pak Ambiar untuk masuk buka acara Kartinian. Jadi lu nggak mau pulang? Nggak mau pulang. Nggak mau. Oke. Gua yang pulang. Bus. Baik. Baik. Dibayar. Ini belum dibayar. Belum dibayar orang. Bang, Bang. Baik dah Bang, kalau begitu. Ini gua bukan yang sombong, apalagi tak kabur Bang. Kuburan mana yang belum gua tidurin? Bekas gila Bang. Buset. Kuburan gua tidurin. Bang, kalau mau nyobong-nyobong air, pakai kabur Bang. Kenapa Bang? Saya kalau dibuka 13 jahitan. Oh, lu kebaca? Busuk. Sakit gua bawa agaknya. Putus-putus. Baik dah Bang, kalau misalkan begitu nggak usah kita banyak cincong Bang. Jakarta, kamu nggak Betawi banyak orang mencari makan. Gua ngadepin lu nggak bakal lari, taruh jus lu gua kejeberantakan. Udah kayak ayam kosong gua. Nah, tiren Bang. Gua tiren. Iya. Udah buset. Kalau bukan dari mata turun ke atas. Lu pantun apa curhat? Pantun Bang. Pantun. Lu di sini jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan lari. Oh begitu. Ya. Entar dulu Bang, gua masih punya satu pantun buat lu Bang. Jalan-jalan ke Ciledug jangan lupa membeli anduk. Mantap, Bang. Lu kalau ngomong jangan asal gerabak anduk, lihat tahu kayak Budi anduk. Ah. Iya, makanya keriting-keriting kalau dibuka tuh bijinya. Bang, ngambil dulu kata turun. Atas. Lu kalau nggak baca jangan enteng, gua tabok kita jadi miskin. Ujuk. Lah kakek emang miskin bae ini. Baik, baik, mundur-mundur anting-anting, lu mundur gua banting. Sekarang kita nggak usah banyak gaya Bang, ya. Jangan setakut sama terjadi sebab senjatanya cuma belati Bang. Ini hari ini kalau sama-sama kita adu, kita lihat dulu siapa yang mati. Bang, lu main golek, main golek. Gua main golek Bang, bukan main golek. Golek, golek. Lah gua mau jatuh, gua takut naiknya susah. Makanya, kita ke bang. Tuh, awas nih. Tapi lagi nih. Jatuh bangun lagi gua. Kemana lu? Buset, tahan lu. Lagi hilang dianya. Bang, bawa yang arah bang. Emang apa? Ujung. Gimana bang? Rahasia-rahasianya jago udah pada kalah. Apa ayo taruh boy? Udah pada boleh masuk. Wah bang, rasanya cukup udah bang. Syarat-syarat di sini udah bang bisa sanggupin bang. Ayo cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Lantas bang. Ayo bangga amat hormat bangga kepala sekolah kayak Bapak Jambiar saya harap harapin. Para masalah silakan abang wasit. Assalamualaikum.